Amasan tuni i pau, i kimkhat dinga i u hin, hichelai NHRC Kolgal Molbun a hin rehab a um in tuhin. Ama toh phat chomkhat kahung kihoulim ding ahin. Tunin ama toh kihoulim thei dinga eikoi Pathen thangvah in hen lang. Tuni hin, hung o chilai muna kihoulim thei dam jong khat i chibai bol te na. Kipa me. Ale heu na min hi ipi ham nang? Kei ka min Tahe Laletkhou. Ale tua hoilai a na chen ham? Tua ka chenna hi la Changlei. Changlei ti chu chua Molnom Jubilee langa khu na. Oh, oh. Ale hoilanga pat na hung kichon ham? Kei kahung kichonna hi khulang Saheibung na. Saheibung? Khulang a pat na kahung. Acha, acha, acha. Pai. Ahile, nangin tunin ga lut ta le, nangin khamthei na bol hi ipi pen ham? Khamthei kana bol hi, keiho langa chu, akimu a chu, mi chu hi, amin jong kija kha lou na, thei jong kithei kha lou. Chenglam khulang kahung lhun a hi, brown sugar ti hi, lha thum hoisel lang kana bol. Na chet tho ham, na kisut ham? Ka kisut tho chu. Na bol bol a hi direct a na kisut jing na, chet masat lou? Ka chet ma, ka kisut ni hapta khat. Oh, ale na neh na hi, khuti le gal hung jam jou a na neh doh chu la ngai na. Ale na neh doh dan chu koi a kon loi le pai a kon ham ale nangin, nangma chu ma neh thei nan ti ta na bol a na neh jing? Hiti kisei le loi le pai mit social nang chi hi ana, eima mit mo jong chi hi nan tin. Themkhat vang kei ka gel a kivoppi jong chun themkhat apui ame. Aba eima chun i kituh tang hen nang le loi le pai pha mo jong le ei chun i kiphat hi ana. Ipi jong le eima phat mo ti di jing chu. Oh, apha le khuti ahile, ahile. Hiche NHRC mun hi, hoi a kon a nan het, a kon nan sei, a kon a chulai nan jon ham? Hilai mun hi ken het jong kan het lou na. Rehab mai kan um lou. Kan kote ka mai rehab mai ni koi vin va kam le kei ka ngah jou lou ding kan ti chu kei. Ale kan kote hung lhung ta kei a chu koima tong kithei kit lou lai na. Tahan neo nu pilam chin hin. Lai mun hi phai, lai mun hin um e ti kana chu kei. Nge lai chu pha jing e. Ahin veli bang kan ngol jou lou le kan ti hin na thi na chu. Ale ta da doctor pa kan pilam chin chin kihou kit ne. Ipi lo dan um nante hung po po ti le. Ka chung lha pan a kei hin. Mun khat na hi kile lutna don lou dai lou ni koi dinga ka gel na. Ale ka gel le ka hung lhun le ka lunggel chu ni kibang ta lou anop dan le. Kei lunggel a ha ding ba ta na. Acha, acha, acha. Ki lou ba lou phai kei ka kipa hi chu. Kipa. Ka kipa be sa chu le. Min kan kote da kihou jong le chun anom nai pha nai na. Kai ka ni sei jing kei lunggel le amun chu anop dan chu kibang pui ka ti a ni. Oh, na gel sanga nop na sa hi chu na. Na gel a chu koi lut le jail a banga khu vo chu kikoi bang um jeng le na tin. Na hung lut le nom na sa hi chu na. Oh, apha behseh khuti ahile, hiche NHRC sung hi, na jong nom na sa hi ti chu kimu ahin na. Ahile tahsa le lhagao lam thu a kipui hi pha na sa nam lai? Ka dei. Oh, ahile, tua hi hiche khamthei na neh hi ngol mong mong tang hita, i gel lhah na na nei chu na nang hin na tua. Ka gel lhah chu. Nang nute nikho na. I bol jou u. Chule chu chu April chu na. May tarik 1 ni jan ba lo ahi na. Chu kigel lhah kin. Ajing a ka loinu hung a ba ngai ma kithum na. Oh. Khat, nute nikho ko ko ma ngai ma kithum. Achi kin ko ko ma ka sei chu chi ko na na. Ka hung doh a ka nung bol kit na ka hi le. Kei nu ram pon ni koi ve na ka hin khun le na. Long lo te hi ta kei ko ko ma kiti ta chu. Acha, acha, acha. Hiva thu i sei uva kona chu kigel lhah na hoisel na nei a. Nga mong mong tang hita na kigel lhah chu na. Nga mong mong tang. Ale, ko mong kiti mi. Acha, kipa behseh. Ale, chulai NHRC mun hi nom na sa na chu na. Anom e, kei gel sang anom anom e. Oh, tunin i upa u toh kihou nau dungjuiyin. Ama jong khamthei nei ahin, ji le cha nei ahin na. Seibung a nom ahin, Meitei gal jin hung jam in tun Changlei a um in. Chulai kona chu brown sugar hen khoi kha a. Aman jong rehab muna um nomna lungthim anei a chu ni koi tauvin tia ama nomna hung kikoi ahin. Ama gel sangin hiche NHRC Kolgal mol a hi ngailut huhhingna rehab center mun hi. Aman jong kisem phatna anei in, teng le Pathen thu le la ho jong nom asa in, tunia pat a kei jong hiche khamthei ka ngol ding ahitai, Jesu mina tia kitepna nei toh lhon in, hichan chu tunia i sopi pau toh kihouna hin, kipa me na. Hichun nangin jong mipi ho, hiche lai muna um dinga deisah, khamthei nei ho tabang hung um hen ti deisahna nanei le temna ga nei u. Kei tabang a ne tabang um kha le ti ho na. Pam e, loi le pai, gol le pai te ho, masanga ka neh khompi te hon. Pai te an gel uvin na, eima hi na kingol jou lou ahin. Hilai rehab center mun dang sanga jong nom ahin. Director pa jong apha in, kivaipoh jong nom in. Umdan khendan jong nom in, hijeh chun. Koi hile anga nom ama le hilai mun hi nan jut diuvin tin kahin nei uve. Kipa me, na. Kichibai te chan chu tan te na, tuni kihoulim na.